Lebih beleq dose dengan raos batur, dengan gibah, dengan fitnah, dengan peraos batur, buka aib batur, lebih beleq dose kace bezine 30 kali. Dengan mame saq jelap mate, dengan mame saq konteq umur, biase sarat sebab senine cerewet lah. Lalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Ibu. Ibu. Gedok. Masih kuat melinggih? Masih kuat tokol? Sanggup ngaji sampai jam 1? Pelungguh jaq sanggup, bae tiang jaq bareh munah jam ngebang Zohor ak selesai kuliah. Yang saya hormati dan muliakan Dane Pembina, Pengurus Ketua Yayasan Ahin Al-Fadil, Kakanda, Ayahanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Abdullah, hafizahullahu ta'ala. Amin. Dane-dane selapuq pengurus, saq nenten tiang sebutkan pasengan beliau satu persatu, tetapi tidak mengurangi rasa hormat takzim kepada beliau-beliau. Wabil khusus yang dewek tiang hormati dan muliakan, Dane Bapak Dewan Al Ustadz Mulyadi. Mulyadi nggih, ampurayang kurang lebih pasengan beliau. Mudah-mudahan beliau-beliau niki tekican belo umur nami, sehat wal afiah, panjang umur, berkah fi taatillah, amin. Mudah-mudahan beliau-beliau niki tekican sugih laguq tiang bejulu, amin ya rabbal alamin. Singkatnya, hadirin jamaah muslimin muslimat, papuq-papuq tiang saq toaq, inaq-inaq tiang, nggih, amaq-amaq tiang, niniq mamiq sanak bije. Singkatnya, hadirin hadirat rahimani, hafizani wa iyyakumullahu ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha. Tasbih, jamaah, tasbih. Allahu akbar, wa la haula wa la illa billahil aliyil azim. Maha suci Allah, segala Tiada Tuhan selain Allah. Allah Maha Besar, tiada daya dan tiada upaya melainkan Allah yang Maha Esa. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah. akbar, wa la haula illa billahil aliyil azim. Mudah-mudahan pelungguh tiang termasuk dengan-dengan saq gen bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Saq kedue, daweg ngiring pelungguh tiang nggih, beselawat, aden semakin berkah, aden semakin teturunang rahmat eleq majelis niki, eleq perkumpulan niki, sengaq sai-sai dengan kumpul eleq majelis ilmu, majelis zikir, majelis salawat, majelis agama Deside Allah, wa ghasyiyat-humur rahmah, akan diturunkan rahmat di tempat ini oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salli wa sallim ala Ahmada, salli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man qad wal ali wal ashabi man qad wahada. Sayang, sungguh sayang, cantik, cantik tidak sembahyang. Sayang, sungguh sayang, ganteng, ganteng tidak sembahyang. Siti Fatimah cantik, tidak pernah tidak sembahyang. Nabi Yusuf ganteng, selalu sembahyang. Salli wa salliman ala Ahmada, salli wa sallim daiman ala Ahmada, wal ali wal ashabi man qad Selawat jamaah. Wal ashabi man qad wahada. Alhamdulillah. Laeq jamaah, waktu Nabi nyingken saq teperentahang Mi'raj. Mi'raj niki artin taek jok langit. Pas dateng langit pertame nggih, bedait kance sopoq makhluk Deside Allah, malaikat Deside Allah. Malaikat niki unik bin hebat. Mun beketuan Deside Nabi, "Wahai malaikat," pire kelueqn malaikat niki jamaah, araq sekeq malaikat niki laguq imen doang, pire kelueqn? 1000. Pelungguh pire kelueq ime minaq? Due. Araq berime telu. Oke. Malaikat niki araq sekeq laguq imen 1000. Muq kelueq ranggo ten malaikat niki dalem sekeq imen kelueq ranggo ten 1000. Allah, berarti 1000 imen, 1000 ranggot, 1000 kali 1000 berarti sejute kelueq ranggot malaikat niki. Masya Allah. Niki ruen kekuasaan Allah piaqan. Mun betaken Deside Nabi beketuan, "Wahai malaikat, ape tam tetugasan siq Deside Allah mentie laloq kelueq gading, kelueq imem?" Napi jawaban malaikat niki, "Ya Rasulullah, tiang enggaq entek tetugasan teperentah siq Deside Allah beritung, ngitung, itung pire kelueq ujan saq teriq eleq ujan pertame sampe jelo kiamat." Pire saq kelueq nitik niki ye mukur nitung, Ibu? Pelungguh tao mitung ujan? Allah. Ndeq tao itung ujan. Malaikat niki sanggup nitung ujan. Eleq ujan sampai saq pertame sampai jelo kiamat. Ie mukur nitung. Allah. Saq kedue, napi tugas suruq nitung pire keluiq segare satu, pire keluiq geres saq eleq segare, biras saq eleq segare. Ie suruq nitung, mukur itung sekeq, due, telu, terus isiq ranggo dan saq baruq sejute niki. Tesuruq nitung pire keluiq lolo leq bawon dunie Deside Allah, araq lolon gedang, lolon paoq, lolon banten, lolon nyiur, selapuq ruen lolo niki mampu siq nitung isiq ranggo saq sejute baruq. Laguq ya Rasulullah, basen malaikat niki, timaq jaq mampu itung aiq ujan, timaq jaq mampu itung biras geres saq araq leq segare, timaq jaq mampu itung pire keluiq pohon lolo leq atas dunie, laguq araq sekeq ndeq tao itung pahalen ya Rasulullah. Nunasang malaikat napi ndeq tao itung? Dengan saq bace selawat tipaq pelungguh sekali, ndeq tao itung pahalen berembe keluiq. Masya Allah. Ya ampun, berkah laloq, beleq laloq pahalen dengan beselawat. Timaq ndeq sambil-sambil begending. Timaq ndeq sambil-sambil ndeq begending. Unin waye, ande naq bije-bije niki bace selawat sambil bejoraq sampai kepada Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena salawat niki, ampurayang ibu bapak, satu-satunya perintah Deside Allah, satu-satunya saq temanikan tipaq pelungguh tiang, saq langsung tekarya, langsung gawean siq Deside Nabi. Nabi perintah pelungguh tiang gaweq sembahyang, Allah ndeqn sembahyang. Nabi perintah pelungguh tiang gaweq haji, Allah ndeqn haji. Nabi perintah pelungguh tiang puase, Allah ndeqn puase. Nabi perintah pelungguh tiang gaweq zekat, sugulan zekat, Allah ndeqn bezekat. Laguq lamun salawat, Allah memerintahkan tipaq pelungguh tiang, lebih julu Allah bersalawat kepada Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niki sambil-sambil tesaq mensari, sambil-sambil unin wayen, andin tiaq bejoraq ente taq karya, laguq kurang solah, laguq andin taq bejoraq ente taq bace selawat, ibu bapak, tetep sampai kepada Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niki lauq piran nggih, araq niki serakal. Mu kebetulan maulid. Mun saran caren lauq maulid niki jamaah andin baluq tuan guru tundang, baluq penamat maq ketinggi-tinggi teken niki kepeluq. Mu kepeng sin telilit. Nggih, mu pas jamaah saq biase, mu baluq penamat niki. Mu saq ndeq tuan guru jaq biase jeluang plastik-plastik saq kodeq niki. Mu pas bace selawat jingken serakal jamaah. Ape unin sekeq tu deket, "Sallallahu ala Muhammad, berkatnya dibagi empat. Ya Allah, sedikit amat, yang banyak di depan Ustad. Sallallahu ala Muhammad." Sengaq saq leq julun ustad ento atau lueq. Mun ie jaq sekediq bagin, ya ampun kene, "Ya Allah, sedikit amat. Sallallahu ala Muhammad, berkatnya dibagi empat. Ya Allah, sedikit amat, yang banyak di depan ustad." Niki walaupun jaq sambil-sambil unin waye laguq kurang solah ande taq bejoraq, tetep sampai kepada Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah, sekediq tiang matur nggih, ampuraya niki baruq terlambat tang dateng nggih, terlambat sengaq araq temui ke tiang. Temui tu elen dateng timun sibat. Timun sibat elen dateng, mu ie saq baruq payet jamin-jamin, payet satu-satu, mu ampuraya tiang araq pengajian tu daye sibat. Menek baran, oh nggih silaq mu kade, mu ngebut. Nah, nyor-nyar salip-salip. Mbe jaq ruen, mbe tesalip doang niki laguq bau sampe silaturahim jok niki. Alhamdulillah. Saq pertame tiang dateng ke niki dengan tujuan yang pertama adalah silaturahim, menyambung tali silaturahim. Yang kedua, tujuan tiang ke sini datang adalah silatul ilmi, yakni menyambung ilmu. Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nike liwat, yang lumbar mergi beliau niki bedait kance sopoq dengan Arab Badui. Napi kenan Arab Badui niki? Mun basen pelungguh tiang Arab Badui niki dengan-dengan gawah, dengan-dengan kampung. Mun tesetop baginda Nabi, Rasulullah nyingken melinggih leq atas onte, napi basen dengan Arab Badui niki, "Ya Rasulullah, entun maeh." Oh, kegeraq abet ten, langsung perintah Rasulullah suruh entun. Mun setop Rasulullah, "Entun ya Rasulullah, araq uning kaq beketuan ya, araq uning kaq beketuan ya Rasulullah, tunas entun meh." Langsung melinggih Rasulullah, "Entun eleq unten nggih. Tunas ape yaq ketuan?" Base jamaq pelungguh tiang. "Ape yaq ketuan maeh, eh Arab Badui?" "Oh, tiang gaq nakendeng yaq ketuan mangkin ya Rasulullah. Ape amalan, ape pegawean saq muraq perapet ojok Deside Allah, muraq perapet ojok surge, tepejaoq teleq nerake. Laguq saq konteq-konteq kanggo ndeq kanggo belu ni." Ebeng keperituq kembe amalan, embe pegawean saq perapet ojok surge, saq pejaoq teleq nerake. Laguq didiq belu-belu saq konteq-konteq kanggo. Allah, emben beketuan kurang ajar, malik ninding amalan saq konteq. Mun tiang angkaq sahabat Umar, Abu Bakar waktu itu renget. Milin damper cucuk nunu Arab Badui sinu. Si gedeken sandara adat dan beketuan. Mun napi jawaban, "Oh, ye ketuanang, wahai dengan Arab Badui. Napi amalan saq perjelap rapet pelungguh tiang masuk surge, pejaoq tekaje api nerake?" Araq due basen Deside Nabi. Saq pertame adalah silaturahim. Niki pertame silaturahim. Sehingga kemben penting silaturahim, ibu bapak, sai-sai dengan seno mele rezeki lueq, mele umur belo, yang tican rezeki side-side Allah. Silaq mangkin lamun silaturahim lueq rezeki ape ndeq? Lamun lumbar jok balen semeton, balen kadan jari sahabat, ibu bapak, lueq ndeq tepenyogol lem kupi, ngubur kecepot. Maraq tiang dateng jok niki baruq silaturahim. Alhamdulillah, aiq sebotol. Kupi doang edaq. Bineman bareh selesai. Wah jelas bareh selesai manuk pangga. Allah, iye rue rezeki dengan silaturahim. Maka sambung silaturahim tibu bapak, napi kenan silah menyambung orang tali silaturahim kita yang pernah terputus. Araq kace ndeq bedemen semeton tetubat laeq, lalu sambungen bapak, lalu balesen malik, lalu endeng maaf, lalu pesolah adeq nyambung silaturahim. Sehingga ampurayang ibu bapak, lain urusan pelungguh kace Allah Taala kace manusie. Nggih. Mangkin pelungguh tiang berembe-rembe tamaq kuat taubat eleq Deside Allah, nunas ampun eleq Deside Allah, laguq masih araq urusan kace manusie, masih silaturahim kace manusie terputus, maka ndeq neman teterimaq taubat siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Ya ampun, mun dose kace manusie, ibu bapak, ie beleqan urusan kace manusie, kace urusan Deside Allah. Ya ampun, embe jage tuah pesakit angen batur wi, embe jage tuah iur lantur batur, embe jage tao tuah macem unit pitnah batur, aruan tatendeng maaf, ya ampun, teterimaq taubat Deside Allah. Ya ampun, niki ibu bapak jaoq gati saq aran raos batur. Pitnah batur niki beleq laloq dose. Nggih, beleq laloq dose dengan raos batur. Napi basen Deside Nabi, "Al-ghibatu asyaddu min salasina zinatan." Lebih beleq dose dengan raos batur, dengan gibah, dengan fitnah, dengan peraos batur, buka aib batur, lebih beleq dose kace bezine 30 kali. Oh. Kembeq nampun beleq laloq dose dengan bezine, jamaah? Sengaq saq aran berzine niki, maknen berzine adalah pelampiasan diri. Mele pade mele, ie ampun terjadi perzinahan. Saq nine mele, saq mame mele. Berarti ndeq salaq jok manusie doang, ndeq salaq jok sesama manusie, cume salaq jok Allah Taala. Istighfar dengan-dengan saq bezine niki, dengan-dengan saq gawe zine, istighfar lueq-lueq, insya Allah akan diampuni taubatnya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Laguq lamun raos dengan pesakit angen batur, pesakit angen ulama, raos uni kanak sahabat, Mum ndeqman lalo endeng maat, ndeqman terimaq taubat siq Deside Allah. Ya ampun, beleq lalo urusan pelungguh tiang, yaq petoq silaturahim. La yadkhulul jannah qati'a rahimin, qati'u rahimin. Ndeq tame surge dengan-dengan saq girang petoq silaturahim. Arti ndeq bekewaq, ndeq bedemen sampe puluhan taun, ndeq neman lalo endeng maaf, timaq menjaq kuat-kuat ya istighfar eleq Deside Allah, laguq masih araq urusan kance dengan manusie. Oleh sebab niki hadirin jamaah, sambung silaturahim, sambung silatul ilmi. Napi kene silatul ilmi? Sambung pengajian. Ande naraq beliau punya majelis, lumbar lalo lain. Ini tebalik, di rumah penggitan-gita. Nggih, sambung silatul ilmi. Adeq nyambung terus pelungguh tiang kance gurut-gurut seno. Mbah Sumpraye no gurut dunie. Ndeng kene guru laguq gurut. Nggih, oleh sebab niki hadirin jamaah, tiang sampaikan inget tiang base Nabi Daud. Niki mengenai bije-bije niki. Inget tiang base Nabi Daud bedoe, araq empat isin doe Nabi Daud. Saq pertame, "Ya Allah," base Nabi Daud, "nunas, ya Allah, tiang seni adeq jari panjak saq tao bersyukur." Ie doe Nabi Daud saq pertame. Saq kedue, embe doe Nabi Daud, "Jariang gamaq tiang niki, ya Allah, jari dengan-dengan saq sabar eleq segale macem ujian." Saq keempatn, "Ya Allah, ican ke gamaq bije jari saq dindiq gamaq yaq perapet kejok nerake, bije jari saq dindiq gamaq yaq tamaq kejok nerake, ican ke bije jari saq bau perapet ke kance surge." Masya Allah. Angkaq kenaq basen beliau baruq niki, nggih, lamun bije te niki, ie jari napi tabungan pelungguh tiang. Ande tawah mate ratusan taun, ande tawah mate ribuan taun, bije to atas dunie, Masya Allah, siq pacun begerepes unin doe. Innallaha ta'ala azza wa jal la yarfa'u lil abdi ad-darajata. Satu ijatin Allah Ta'ala ndeq yaq angkat, yaq nangkat derajat sopoq hambe, syarat sebab napi? Bidu'ai waladihi. Darat sebab doen anak begerepes leq atas dunie. Allah, nyiken ngaji sehurup Bismillahirrahmanirrahim. Inaq nyiken tepantok to dalem kubur, amaq nyiken telanding to dalem kubur siq malaikat. Bijen ngaji leq atas dunie, bace Al-Quran, bace hadis, napi yang terjadi? Langsung sikse dengan toaq niki akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ya ampun perlu pelungguh tiang didik bije jari saq solah, termasuk maraq basen beliau baruq, akhlaknya kita jaga, perintah akhlak, laguq harus temulai eleq mesaq jari dengan toaq. Kembeq nampun lueq dengan toaq ndeq tedengah siq anaken. Kembeq nampun lueq dengan toaq ndeq niniq tepati siq anak. Satu kuncinya, kadang-kadang dengan toaq doang perintah anak, dengan toaq ndeq gaweq. Coba tes mangkin. Sembahyang ane anak. Side doang ndeq mauq sembahyang, inaq unin tetuntut. Coba mulai dari diri kita, Ibu. Mulai dari kita, Pak. Lalo ngaji to anak, side doang pengajian to paoq ndaq ndeq mauq ngaji unin tekene. Makanya kadang-kadang dengan toaq niki lueq ndeq tepati siq anak, sengaq ndeq mulai eleq diri mesaq. Tiang wah kecobaan kenaq. Araq ariq ke tiang to bale kodeq masih SD, kelas 2 SD. Masih bian-bian nyiken besempide. Ngoyeng be besempide, muk demakan kayuq. Aruan lampaq mandiq to, side be ndeqman mandiq kakaq unine. No. Makanya kita mulai dari diri kita. Pelungguh ibu bapak, ande taq contohkan contoh yang baik kepada anak, akhlak yang baik kepada anak, mulai dari diri kita orang tua. Ande taq kene pelungguh ini anak te doang, mut perintah. Nah, lamun tuah ndeq bau tedengah siq anak, ie oleq pelungguh tiang serah jok pondok pesantren. Insya Allah di pondok pesantren itu akan digembleng akhlaknya. Penting basen beliau baruq, akhlak yang paling utama, al akhlaqu fauqal ilmi. Akhlak itu ada di atasnya ilmu. Ilmu nomor 2 taon. Bareh ilmu, yang penting akhlak. Timaq jaq bungul-bungul, timaq jaq lenar-lenar, kending leleh-leleh, irus sugul, laguq akhlak mantap. lebih solah ketimbang timaq jaq gagah penter juara kelas olimpiade ranking sekeq doang mauq leq kelas, laguq jadik irup leq baun dunia, jadik irup leq dengan toaq, masih solahan saq ngenduq baruq laguq ahlak solah. Masya Allah. Oleh sebab niki hadirin jamaah, tanamkan ibu bapak hadirin jamaah bija jari niki adin jari bija jari saq soleh dan soleha. Saq terakhir adalah Nabi Daud nunas ileq Deside Allah. Napi basen, "Ya Allah, ican kegamaq senine, inaq senine saq adeq ndeq jelap botak ulungku ni." Embe kene ndeq jelap botak ulu? Tunasen senine adeq saq ndeq jelap botak semamene. Ye basen Nabi Daud niki bedoe tipaq Deside Allah, "Ican kegamaq senine saq ndeq jelap ebing ulung kebotak." Embe tande ndeq botak jamaah laki lasing? Batur ente dengan tetangge ente deket balen beli kulkas, nie berengeq mele beli kulkas leq semame, padahal kemampuan semame di bawah 5%. Tutuq kemeleq dengan nine padahal semame ndeq beduit. Batur ente deket balen beli emas, nie bekereq mele bebeli emas. Ie ampun jelap botak semame tinggi laloq kemeleq. Ndeq sesuai dait ruen hasil semame. Botak jamaah laki mikir, maka-maka jaq wah botak mikir lueq laloq sin pikir, si seninen macem kemeleq, jelap entiwoq rambokan, jelap nebih bulun botak, ie ampun tejuluki aran Bapak Sri Masih. Napi kene Bapak Sri Masih? Wah seri doang atau bulun masih? Sin mokur si senine. Selapuq no kemeleq saq beleq-beleq. Padahal kemampuan semame ndeq. Bukan begitu jamaah. Nggih, harus kondisi yang paham berembe ruen keadaan semame tadi. Ndeq jelap mate, adeq ndeq jelap botak. Ie ampoq dengan mame saq jelap mate, dengan mame saq konteq umur, biase sarat sebab seninen cerewet lah. Lalu. No, saq keleleq-leleq ni jaq girang wah ni. Girang cerewet laloq leq semame. Nggih, ie ampun kurang. Entam napi aran niki, ie ampun jelap semame, tekurang pikiran, ndeq kenaq pikiran, ie penyebab sengaq dengan nine ndeq ntao ngertiang kondisi semame. Salatullah salam ala Taha Rasulillah, salam ala Yasin Habibillah. Ape kandoq mangan te? Kandoq pakis beragi bawang. Ape tando jari umat Nabi? Pacu ngaji, pacu sembahyang. Salatullah salam ala Taha Rasulillah, salam salamullah ala Yasin Habibillah. Pataq tenggong siq pare bali, bawaq edeng taoq kendole, mude tedong isiq lampaq ngaji, mude rendang tame surge. Amin ya rabbal alamin. Sampun niki dewek atur tiang matur tampiasih atas segala perhatian, tunas ampure beribu ampure, ampure sinampure agung-agung. Lamun araq tutur hilap base saq nenten sopan, saq ndeq bagus, saq salah, nggih, tiang niki kekurangan pribadi dewek, dan itu datengnya dari dewek pribadi sendiri. Laguq lamun araq saq kenaq niki datengnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab niki hadirin jamaah, mudah-mudahan kita mampu mengamalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Sekali lagi matur tampiasih, hadanallah wa iyyakum ajmain. Senenten man tiang tutup dengan salam, dawek pelungguh tiang angkat gading. Denggih, angkat gading, angkat ime, kat sareng-sareng bedoe leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq yaq tunas para al-mukarram saq lingsir jari bedoe, mun saq tiang bareh jaq amin jari nggih. Sampun niki doang atur tiang matur tampiasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiang minta untuk yang memimpin doa, Ayahanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Abdullah, kepada beliau waktu dan tempat tiang haturkan. Kirang beregak laguq. Ampura. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.